Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün iyünniñ 28-i, cumaaqşamı künü. Anayasa künü çerçivesinde keçirilgen tantanalı tedbirler vaqtında prezident Petro Poroşenko Yuqarı Radanı deputatlıq tiymemezligi qanun leyhasına qol tutmağa çağırdı. Esas qanun mahkemesi prezident qanun leyhasına qol tuttı ve munasip deñişmeler kirsetilüvini maqul kördi. Vesiqa deputatlıq tiymemezligine eñ yaqın vaqıtta çıqarmaq közde tuta. Bunıñ ile prezident Anayasada Ukrainanıñ Avropa Birligine ve NATOğa kirmek niyetini de qayd etmek teklif etti. Munasip deñişmelerni eñ yaqın vaqıtta kirsetmek vade etti. Avropa Birligi ve Şimaliy Atlantik alyansı tarafı yönelişke çoqusı vatandaşlar qol tuta. Bunı cemaat fikirlerinden belli. Amma çeşit tış ve içki vaziyetleri neticesinde avropalı ve avropa-atlantik Ukraina strategiyasına telüke bar. Bu sebep içün Avropa tarafına yönelişmez Konstitutsiyada qayd etilmek kerek. Bu qararnı qabul etmek içün 300 rey olmaq kerek. Bu reylerni toplamaq imkân bar. Qanunsız sürette maküm etilgen ukrain rejissörı Oleg Sentsovnıñ koloniyasına ukrain ombudsmeni kene kirip olamadı. Ukraina Yuqarı Radasınıñ insan aqlarında vekâletlisi Labıtnangi şeerine saba kelip çıqtı. Uçaqta Denisova rus zenaatdaşı Tatyana Moskalkovanı rastketirdi. Soñra Saleharda ava limanında yolları ayırıldı. Bunı Denisova öz Facebook saifesinde bildirdi. Koloniyanıñ yanında Denisova endi bir qaç saat devamında tura. Nevbetçiler iç bir türlü arizalarnı qabul etmey, memuriyet ile alâ daa laf etip olamadı. Hizb ut-Tahrir dep adlandırılğan davası boyunca tutıp alınğan qırımtatarı Emir-Usein Kuku açlıqnı ilân etti. Bunıñ aqqında UA TVge advokat Edem Semedlâyev bildirdi. Onıñ sözlerine köre, böylece siyasiy mabüs Oleg Sentsovnıñ narazılığına qol tutmaq istedi. İşğal etilgen Qırımda Rusiye quvetçileri qırımtatarı Ahtem Mustafayevni tutıp aldı. Bunıñ aqqında UA TV telekanalına Qırımtatar halqı Qurultayınıñ Merkeziy saylav komissiyasınıñ başı Zair Smedlâ aytıp berdi. Onıñ sözlerine köre, Bahçisaray şeeri sakininiñ evinde tintüv tañ atqanda keçti. Ev saibi o vaqıt işte edi, onı Mustafa Cemilevniñ evi yanında tutıp aldılar. Mustafayev anda aydavcı olıp çalışa. Şimdilik işğal akimiyetinden iç bir malümat yoq. Evde tek anası, bir özü. Yaqında yüregine operatsiya yaptılar, amma ekimlerni oña yibermediler. PASE ukrain siyasiy mabüslerini azat etmek talap etti. Munasip qararnı Assambleyanıñ yaz sessiyası qabul etti. Qararğa 77 deputat qol tuttı, on beş bitaraf qaldı. Qarşı iç kimse çıqmadı. Bunıñ ile Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyası Oleg Sentsovğa cebriy aş berip, onıñ insan aqlarını bozmamaq çağırdılar. Munaqaşalar vaqtında Ukraina temsilcisi İrina Geraşçenko Kreml ukrain siyasiy mabüslerini azat etüvi boyunca añlaşmalarnı bozmaq devam etkenini bildirdi. Kiyev Putinge ukrain siyasiy mabüslerini futbol boyunca dünya çempionatı başlamağından evel yibermek muracaat etken edi. Çempionat ketmekte, siyasiy mabüsler ise alâ daa esirde. 1980 senesi bütün dünya Afğanistan cenki sebebinden Moskvada keçken Olimpiadanı boykot etken edi. Neçün bugün Donbassta olğan cenk ve Qırım işğali Rusiyede keçken futbol çempionatını boykot etmek sebep olmağanı añlamayım. Rusiye Sovetler Birliginiñ uquqiy mirasçısıdır. Ğaliba sovet vaqıtları kene başlandı. Rusiye Federatsiyası episi halqara mecburiyetlerini boza, ayrıca Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyası ögünde. Moskva PASE kirgen vaqtında öz başına alğan mecburiyetlerini yerine ketirmedi. Harkiv vilâyeti memuriyeti binası astında pek balaban milliy bayraq asıldı. Şeer içün bu milliy anâne oldı. Keten yüksekligi on beş metrlik, kenligi ise 30. Mustaqillik kününde de bu bayraq memuriyet binasını yaraştıra. Elbette, ukrain bayrağına munasebetim müsbettir. Mence, bir bir şey ufaqça yapmaq mümkün edi. Menimce, milliy bayraq, bu ğururdır, Ukrainanıñ timsalidir. Onıñ bayranıñ içün böyle yaraştıruvında yaramay bir şey yoq. Kıyivde Konstitutsiya kününe bağışlanğan Ukraina, tuvğan memleketim beşinci yengil atletika çapuvı keçti. Marafon çapuvında istegenler iştirak etti. Altı iştirakçi altı çeşit kategoriyalarda birinci yerlerni aldı. Ayrıca elliden evel ve 65-ten başlap yaşlı qadın ve erkekler. Nasıl etip ğalebe qazandım? İdman, yemek, emotsional alım pek yahşı. Men ğalip olmaq istedim ve bu muradıma yettim. Bu on kilometrlik degil de, sadece dört. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!